D'CIPA Résidence op der Waassertrap huet 2012 seng Dieren hei opgemaach um neie Site Belval Nord. 120 Résidenten wunnen heibannen an 140 Leit Personal këmmern sech ëm d'Wuelergehen vun eise Leit. Mir hu schonns puer mol do matgemaach. Déi éischt Kéier war 2011, déi zweet Kéier war 2015, wou mer ëmmer e Präis kritt hunn. Mir wollte lo matmaachen 2018 fir den Haaptpräis ze kréien. Eis Iddi ass ëmmer fir eis ze verbesseren an dowéinst maache mer reegelméisseg bei esou Auditen oder Zertifikatiounen mat. An deem Sënn bréngt dat ëmmer vill, well mer do kënne kucken, fir eis selwer ze evaluéieren, wou Kritären, wou mer eis drop baséieren, fir ze kucken, wou sti mer gutt, wou sti mer manner gutt. Mir kënnen eis Forcen an eis Points à améliorer ëmmer dann duerstellen an eis do dorobber hin erëm verbesseren. Wann ee bei esou Saache matmécht, wéi bei esou engem Präis, muss ee sech selwer evaluéieren a esou léiert ee seng Stäerken, mee och seng Schwächte kennen. An déi kënne mer elo verbesseren. Säit 2015 hu mer vill Saachen en place gemaach, virun allem fir eis Residenten. Mär hunn zum Beispill en therapeutesche Fitnessraum, wou si hir Muskele stäerke kënnen an esou erëm mobil sinn an trëppelen an net méi einfach just am Rollstull ronderëm fueren. Mär hunn och e Begleethond mëttlerweil, deen och dann d'Leit besiche geet, fir dass si och erëm Freed un Déiere kenneléieren. Dann hu mer en Ethiksgrupp gegrënnt, fir wa mer Problemer hunn, wou mer kënnen déi Leit, déi spezifesch Fäll behandelen an eng Léisung fannen, wéi mer dat besser solle maachen. Mir hunn schonns puer Präiser, dovun ass den ISO 9001, do hunn mir sinn, hunn de Label Entreprise socialement responsable. Mir si lo am Gaang un der Démarche Humanitude ze schaffen, wou mer wëllen d'Zertifikatioun 2020 kréien an dann awer och fir déi Schwäizer Kritären fir d'Soins palliatifen do ze erreechen an en vue och vun enger Zertifikatioun an deem an deem Domaine. Et ass schéin ze gesinn, wéi een d'Qualitéit kann evaluéieren, dass een effektiv eppes erreecht huet, se bäibehält oder nach besser gëtt. An ebe sech och selwer ze evaluéieren a kënnen ze verbesseren. D'Qualitéit hält ni op, et gëtt ëmmer weider an et wëll een ëmmer besser ginn a seng Residenten ëmmer méi zefridde maachen. Mir sinn en Haus wat alleng steet, dat heescht mir si lo net e Gestionnaire mat puer Haiser. An ech mengen, datt dat néideg ass fir ze kucken einfach fir eis ze vergläiche mat aner Haiser an aner Prestatairen, ob mer gutt stinn, ob mer manner gutt stinn, an an deem Sënn fir eis dann ze verbesseren, ëmmer fir eng déi beschtméiglech Qualitéit fir eis Résidenten an eis Clienten ze ze offréieren.